Assalamu alaikum warahmatullah. Giya so continuation a giyangkoto a live tano a miyapotol sabap sa giyangkai a electricity interruption sii sa giyangkai a Marawi City. Pnanayawa tano a khapakay a miyanog, odi na miyamanindaan so manga sabagi. Kagiya. Oway. Pnanayawa tano ari manga pagari, oway ba makaoma a giyangkai a manga pd tano, so bago a pakasold na pshare niyan. Pag-share niyan a giyangkai a khabar sa basa Mranaw. Sii tano matataman sii sa giyangkoto a speech. Aya kiniya Trump sii sa giyangkai a maana niyan a Amerika, sabap sa giyangkai a katharo iyan publicly. YouTube ba. Aya katatamanan rktano na giyangkai a si Trump na aya maana niyan na piyayag iyan. Giyangkai a tig iyan a katidawa. Di katidawa giyangkai a Amerika o giyangkai a Iran na soon to be end. Aya maana niyan na di bo tig iyan mathay. Na pasad niyan a giyangkai a di katidawa, sa aya pitharo iyan na 2 to 3 weeks, oway, na pagawaan iyan a giyangkai a Iran, either adn a kapasadan ago so di. Aya pinakaimportante na giyangkoto a, aya maana niyan na no nuclear weapon a giyangkai a Iran na okay ron anan. Oway, out of 15 points that he proposed, that he was proposed before, oway, sa ko last week. Na imanto na aya bo miyalamba on na giyangkai a sasatiman. So, aya maana niyan na giyangkai a 2 to 3 weeks na pkailotan iyan a bomba a giyangkai a maana niyan na Iran, sabap sa kagai na adn a miyapanotol, oway. Sa giyangkai a miyakadowa gawii na tanto iran ari a kowan. Aya maana niyan na piyakaoran so bomba sii sa giyangkai a Iran a miyapanotol a miyosar siran sa manga 2,000 pound. Oway, a manga bomba. Ay ka pnd a giyangkai a 2,000 pound a bomba. Sa maana niyan na bo kadakl tano na 62. Na share niyo a giyangkai a khabar. Aw ba tano ari raon sa 100 na ponan tano angkai a khabar sa basa Mranaw. Sa maana niyan, di ko maodi di mlkat sa mapanotol akn. So pd a mapanotol tano siya, giyangkai a headline, "You are not our enemy." Giyangkai ko na siya kini a president, P6 kiyan. A giyangkai a Iran na pisoratan iyan publiko so manga taw sii sa giyangkai a Amerika na go sa giyangkai a maana niyan na Europe. Sa tig iyan a skano a tig iyan a manga taw na kna ba skano i ridoay ami. Oway, just so happen na pkhadamay kano sii sa giyangkai a conflict sa giyangkai a sosoan a Amerika. Yemen fire ballistic missile as Hezbollah launch 40 missile. Giyangkai ko na Yemen, sa ko live tano na miyapanotol tano a miyangpd siran sii sa giyangkai a di katidawa. Sa maana ikatlo dn a igawii a kiyapamangpd officially a giyangkai a Yemen sa giyangkai a di katidawa. Oway. So giyangkai a Yemen, aya pnimbakn iran na giyangkai a Israel. Sa maana, shout out sa 110 viewers. So ari manga pagari a sogo pn pakasold. Na share niyo a giyangkai a khabar sa basa Mranaw ka batiyan tano angkai a manga pd a khabar. Sokran, Jerome Bartolome, kataya pman aki si Jerome, isa na kariya 124, sa maana pikmbo-kmbo, na da pn a miyaka-send rakn sa 124 star. Ska bo aki Jerome, ogaid na malo akn ska, malo ako pkhaalapan a ka Jerome Bartolome. Anda i location ka Jerome Bartolome? Paper Tiger, Trump threatened not to exit after ally refused to join a war. Pitharo a giyangkai a si Trump, a giyangkai ko na aya maana niyan na NATO na Paper Tiger. Aya maana niyan na sii bo mawaraw, sii ko aya maana niyan na kidadaptar on. Ikadowa na sii bo mawaraw sa katharo, manga ndadatar oto. Paper Tiger, mapipikir a giyangkai a si Trump, odi na di niyan di pamimikiran na aya maana niyan na kapagawa Iran, kapagawa Amerika sii sa giyangkai a NATO, sabap sa da a positive response a giyangkai a NATO sa giyangkai, aya maana niyan na kiyagobat a Amerika sa giyangkai a Iran. Iran launched three missile salvo on Tel Aviv, 100 injured as war expand. Allahu Akbar. Aya maana niyan na giyangkai ko na Iran, na dn manoto so ininggolalan iyan na manga ala a bto. Three missile a iningaranan sa missile salvo sii sa giyangkai a Tel Aviv a kiyasabapan sa sobra so 100 a miyangaangl, oway, sa giyangkai a maana niyan na kiyapamomba iran sa giyangkai a kapphakala a giyangkai a dii katidawa. Chechen fighters ready to deploy to Iran, what we know. Giyangkaya Chechen fighter, aya maana niyan na giya so manga, giyangkaya Chechen fighter na sii anan matatago manga tawanan sii sa giyangkaya, opama na gapa a Russia. Tonaa mada so Chechen a? Kiyalipatan akn a kiya. Sii ki Kadyrov ba. Giya so miyakitidawa sa Ukraine, a miya-hire aki niya Putin. Sii aki niya Kadyrov dn ini. So maporo iran a. Tonaa ri so Chechen? Tonaa so ingd iran a? Kiyalipatan akn a so ingd iran. Ino ari si Kadyrov ba, so miyakatastas sii so manga macho a miyakitidawa sa Iran a. Ta so ngaran iyan kiya? Oway, so aya maana niyan na Chechen. Kiyalipatan akn a kiya. Sa ko pmbalitan akn a Russia na dodon sii kiya kiya. Katosan i aya maana niyan na so manga taw a Amerika, kowan, Russia, na almost, kowan, di ran kern a giyangkaya Ukraine. Na miyakaoma sii kiya kiya Kadyrov. Na oway. Na aya maana niyan na siran i miyangren. Manga bontal a ini a Arab, a manga taw, manga macho a, opama na batalo sa kowan, kapakitidawa. Na ko na ri a tonaa ngiya Chechen a ka ba da kami niyan mabatiya. From Maladeg, Lanao del Sur. Bosnia, oway. San sa Bosnia, nasib, oway. Giya so manga taga Bosnia, a. Katosan i wari sa giyangkaya Bosnia, sa ko miyaona a di katidawa, a siran i di mangren. Oway. Na giyangkaya manga taw, sii pn sii aki a Muslim, oway. Oway, Chechnya. Oway, san sa Chechnya. Oway, Chechnya na aya kowan iyan dn na, tonaa miyatharo iyan a kapital iyan a Bosnia, Chechnya, na giyanan siran. Aya maana niyan na sii kiya na miyakapnaikadi pn, na angkoto a kiyapnaikadi iyan na matang a eskorta na kowan, manga kowan a. Aya maana niyan na manga Arab. Opama na very respectable sii kiya. Oway, respectable a tanto. Macho. Siran so miyakitidawa sa aya maana niyan na Ukraine. Siran i miyangren roo. Na sii kiya na kna ba matag, aya maana niyan na ba di commander ka opama na frontliner. So aya maana niyan na giyangkoto a manga taga Chechen, Bosnia, odi na giyangkaya Chechnya, na aya maana niyan na ready siran kon a pagogop, tbangan iran a giyangkaya maana niyan na Iran amay ka ba giyangkaya Amerika, na ba siran makiptidawa sa ground. Giyangkaya Chechen fighters na kowan ai, aya kalayaman iran na da a trasa, da a trasowa. Na tito siran ko batalo i kapakitidawa sa guerrilla, a. Kapakitidawa sa aya maana niyan na conventional fight, a. Na giya manga majority sii kiya kiya. Opama na manga papasang. Datar o itong iran angkoto a kowan a panglo, a. Na kay abanti-abanti. Da tras-atras ka abanti-abanti. Langon iyo kiyamantayan so aya maana niyan na kowan. Kiyatidawa sii sa giyangkaya Ukraine. Na matan. Pkabilib ta kiran a. Opama na abanti-abanti ar kiran a. So aya maana niyan na ready siran kon sa kapagogop iran sa giyangkaya Iran, amay ka ba giyangkaya Amerika na ba siran na makaptmo sa aya maana niyan na maidan, odi na ground battle. Racist death law. Fury erupted worldwide over Israeli execution bill for Palestinians. So giya opama na pinakadelikado a giyangkaya pimbalan a kitab, a giyangkaya maana niyan na Israel a death penalty sii sa giyangkaya specifically, specifically sangkanan a manga Palestinian prisoners. Odi na specifically sa giyangkaya manga Palestine. So, aya maana niyan na giya mapnggomaan a giyangkaya Israel a pmonoon so langon o manga Palestinian a pkhadakp iran. Tanto ay ko pinakadelikado ka pimbalan a kitab, aya maana niyan na para sa Palestine. So aya dapat sii na giyangkaya na ma-repeal, ipagbawalai. Miyapiya sa di kano di kapamikiran a kagai, kagiya kagai pn a news. Antonaa madi kibolong sii. Kagiya samanaya, na giyangkaya death penalty ko manga Palestinian, aya matatago ron na death penalty aya ko manga terorista a manga Palestinian. So, very simple, a kandi-clear, kambonoa iran sii ko taw. Ka madakp ka iran, na di-clear ka iran a terrorist, Pilantid angka iran sa aya maana niyan sa sinapang, bomba na diretso. Death row. Miyapd ka sa giyangkaya maana niyan na bitain. So giya i pinaka-resist, aya maana niyan na sobra pn a isa kowan na anti-terrorism bill. Kay so anti-terrorism na pndakp ngka niyan. Oway. Giya i na madakp ka niyan na, aya maana niyan na mbonoon ka niyan. Specifically sii sa giyangkaya kowan. Aya maana niyan na Palestinian. So, aya mala sii a bill na sii aki niya Ben Gvir. Giyangkoto a opama na membro sii aki sa parliament. Oway. Di, sii aki anda so maporo a kowan. Na khabatiya tano bo, manga giyangkaya sondaro a. Oway na member of the parliament sii aki ini. So aya maana niyan na opama ka pure a giyangkaya manga Arab, giya challenge a giyangkaya manga Arab. Opama ka adn a kababaya iran sii sa giyangkaya manga Palestinian a manga Muslim. Opama bo ka pure siran a concern sa giyangkaya manga Muslim sa Palestine. Kowan tano ron a giyangkaya maana niyan na Iran pasi. I-set aside tano a giyangkaya Iran. Aya dapat a pnggolawlaan a giyangkaya manga Arab a kaaliyado a giyangkaya Amerika. Sii sa na Jordan, giyangkaya Saudi Arabia, Qatar, United Arab Emirates. Ba di khapakay a timotimo siran na mag-appeal siran sii ki aki niya Trump sa Amerika. Oway. Aya maana niyan na di niyo terosn a giyangkanan a bill. Ka giyanan na klaklaro a giyanan na para sa giyangkaya Palestinian. Oppressed. Opama na miyakapiyapiya oto a solusyon. Opama ka giyangkaya manga Arab. Opama na pkhatokawan sii dn. O adn a concern a giyangkaya manga Arab sangkaya manga Palestinian. Kagiya aya maana poon a golo na giyangkaya Palestine. Na o aki o giyangkaya manga Arab. Oway, skano a manga dato a adn a kapakagaga niyan a psorat. Adn a kapakagaga niyan a, aya maana niyan na nganin san i pnggolawlaan iyan a ma-reach out tano a giyangkaya, ma-reach out iyo a giyangkanan a manga dato. Na khapakay man a timotimo a giyangkaya manga Arab. Iraq. Aya maana niyan Jordan. Oway. Egypt, Jordan, giyangkanan a manga kaaliyado a Amerika, Saudi Arabia, Qatar, United Arab Emirates, langon kano san, Bahrain. Ba di khapakay a makaadn kano sa meeting, opama makaadn siran sa meeting, na mag-appeal siran, makisinabota siran ki aya maana niyan Amerika, sii ki Trump. Kagiya di siran khapakay a makisinabota sa giyangkaya Israel. Na kati, opama ka pure a mamagpda tano na giyangkaya bill, giyangkaya maana niyan a kitab a di mbala niyan ki niya Netanyahu, na kailangan a di madoon anan. Kagiya nan na ipamono anan ko manga Muslim. Ipamono anan ko manga Muslim, kagiya nan i okit a kakhakowa iran sii sa giyangkai Masjidil Aqsa. Angkaino oto? Na oman i madakp iran na plantidan iran sa sinapang, plantidan iran sa bomba, na toyokn iran na, aya maana niyan na kasowan iran sa aya maana niyan na terrorist. Na miyapasad na kipila ro, kisra, pira ri di on di kapamono a. Pira i kipsokobn on sangkoto a olo iran sa aya maana niyan na korinti na giyamit ro miyatay na initog ro na inisokob on na giyamit ro na miyatay na ba piya mababa sa alongan na 1,000 na magaga iran. So giya ba, o pure a giyangkai manga Arab. Na ba siran a kimbabantay. Focus tano ron angkai Iran. Sii tano bo mag-focus sii sa giyangkai death penalty para sangkai manga Palestinian. Aya matatago san na death penalty sii ko Palestinian terrorist, aya maana niyan na threat sii sa giyangkaya Israel. Na katatan. Aya miyabalita isa ko miyaona na sobra so 6,000 a madadakp iran. Na miyakambalingan so sabagi on. Khapakay a more or less, di akn bo katawan, ogaid na as per sii ko 6,000, 7,000. Na madakl a miyakabaling on, a adn a malalambo na khapakay a 1,000, 2,000. Oway. A matatago san a da makabaling. Na ino iran da pakabaling a kagiya na aya maana niyan na mapipikir iran na bitayn iran. Shout out rkano san aki 400 viewers. So, manga pd a da pn sii pn maka-share, na share niyo a giyangkai a khabar sa basa Mranaw. Ka ba piya giya bo i miyapasad tano a topic tano a giyangkai a kowan. Tanto a ba dn a kimbabantay angkaya manga Arab. Da dn a ba iran reaksyon. Aya sa taman na condemn, condemn. Antonaa i mapngolawla angkaya condemn? Aya pure a ki Gakap. Ari Gakap TV. Na giyangkaya, aya maana niyan na death penalty a pimbaalan a pangitaban a giyangkaya Israel na ipmono aya sa giyangkaya manga Palestinian Muslim. Ka aya matatago san na so siran oto a manga threat, odi na pkhadakp a threat sii sa giyangkaya Israel, sa soldan iran a giya Israel, odi na nganin san, oway na khapakay dn oto a kaparosoan sa kamatayan. So giyanan, aya tig akn na o giyangkaya manga Arab, o pure kano a concern sa Masjidil Aqsa. O pure kano a concern sa giyangkaya manga Palestinian. Na khagaga niyo man ari a manga Arab. Khagaga niyo a manga Arab. Ka mataan ka o pakasiroan iyo ron mambo. Na o di opama ka timotimo a giyangkaya Egypt, Jordan. Antonaa ngka na makasosonod on, giyangkoto a rk si Gaddafi, Kuwait. Oway. Giyangkoto a Bahrain, giyangkanan a Qatar, Saudi Arabia, United Arab Emirates. Giyangkaya Oman na so pakay iran, ba piya di on pd. Oway. Ba piya giyanan bo i timotimo. Oway. Na makipag-meet siran ki Trump, na dila iran sa take it or leave it. Take it or leave it. O di ma-repeal, o di omitarosay. Oway. Aya maana niyan na blablag tano. Na mataan aki ka, mataan o di niyan khamoa. Bontal i Netanyahu, o ba nan mitaros. Na antonaa i pitharo iran imanto? Taya so. Tsaka na mataan a tanto ta sii a pkhasakitan. Ka di dn a pitharo iran on. Anda di kapamonda sangkanan a kitab. Na sigi-sigi dn angkaya pmonoon. Oway. Miyakadakdakl a, aya mapreso san sii ko di katidawa sa Hamas, na sobra so 7,000. Na so kiyabilang on, na aya miyakambalingan on, na sobra so 3,000. So more or less, aya malalambasan na 3,000. O di na 2,000, aya maana niyan na manga Israel, manga Hamas, manga Palestine, a makakalabos o mapapreso a giyangkaya maana niyan na Israel. So giyanan i problema san, ka imanto na pimbantayan tano, sii tano bo miyatago sangkaya condemn, condemn, condemn. Adn a alabat e, anhin mo ang kabayo. Anhin mo ang damo kung patay na ang kabayo. Giya i problema rktano sii sa giyangkaya manga Muslim. Kowa ngka oman ki Iran, kapokas tano ron na Iran. Aya bo pikir tano na giyangkaya Masjidil Aqsa, na giyangkaya manga taw sii sa giyangkaya maana niyan, oway, na Palestine. Pikiran iyo man. Da pn angkanan a death penalty. Oway. Na di ran di panondaan a giyangkanan a manga Palestinian a psimba sii sa giyangkaya Masjidil Aqsa. Taman sa imanto na kilosan iran, ka wallahu a'lam ka miyaka 20 gawii oto a kiyaka-close iron, na khapakay a ka-open mambo. Na simple-simple a kapmonoa iran san. O di na simple-simple a kapangalka iran sii ko manga taw. Para di, aya punto sii na, para di dn a makaato a manga Israeli, aya punto sii na para da makaato a manga Palestinian, ka aya maana niyan na ipangangalk iran angkaya death penalty. Para da makapakowan, da pkhaadn a rally, da pkhaadn a nganin san a oposisyon, aya maana niyan na di nggolawlaan against administration a giyangkaya Israel. Simple-simple. So di mrally na madakp iran, oway. Na linilipan iran sa 45. A ba ini di katawi, a giyangkaya tokhang, isa ko miyaona. Giyangkaya basta anda kapangairan na, o da maton iran, ka na liyalka ngka iran sa shabu na mimbaloy ka kowan. Miyapd ka sa giyangkaya di ndadagang sa shabu. Giyanan. Na, Allahu Akbar. Anda dn i ka-effective anan, ka aya miyatharo na 90 days effectivity a giyangkaya death penalty. Anda dn i ka-effect anan, anda da kpn iran a giyangkaya manga taw a di mrarally san sa aya maana niyan na Jerusalem, nago san sa West Bank. Na pira ri di ron di kapangorintiya. Na miraot bo aki sa aya maana niyan na gatosan a bilangan. O di na poloan a bilangan, da a kasala niyan ka matag ba dn mirally. Aya maana niyan na miyapatay iran, miya-death penalty. Na tonaa i kasowa, pkagnk so manga Muslim a di n-demonstrate. So manga estudyante na pkagnk siran. Kaklk siran sangkaya death penalty. Ti pagilay na ka dn mambo aya maana niyan na aya no manayaw rka ron na death penalty na ba ka sii dn di prali. Na antonaa i khasowa? Amay ka ndadakpn iran a giyangkanan a psong sa Masjidil Aqsa. Na pira i kapnilip iran on sa timbak, kapnilip iran on sa bomba. Oway, madakp iran a inipanolad iran, tig iran a kataya. Bomba niyan na aya maana niyan na manga Zionist. Na somra na oron na kalima on kataw a miya-death penalty na matang, wala o ba sa pnsong. A ba tano i di bisto. A ba sa mranaw na kapatay ron na di ron na kimaalong. Na manga manosiya siran mambo. Pira timan mambo ki aya maana niyan na ma-death penalty, apa na, ma-death row, odi na makapila sa giyangkaya death penalty. Na pira-pira bo. So da a kasalanan iyan na miyabitay na tig iran a minkan. Ati kapatay bo na. Na giyoto i di angkanan i tharoon, adn pn a okit aya solusyon aya. Ka amay ka pakasiron angkai a Arab, sa imanto Amerika, ari Trump. Na o di i ma-repeal, o di i mada a giyangkaya kitab a dadatar aya, na imanto na mimblablag tano. Wai. Opama bo ka piyo-piyo rangkaya manga Arab na concern siran sii sa giyangkaya maana niyan na Palestine. Ka pokas angkaon na Iran. Pokas angkaon na Iran. Miyamarayag a manga Palestine a manga Sunni. Antonaa i pitharo angkaya manga Arab? Condemn. Condemn a tayaso. Ba on pkarni condemn. Lagid anan, pimbantayan tano siran bo dn. Giya mapasang siya ki manga pagari. Matang a so sakn on na igira pimikiran akn na tig akn a mapasang ai. Wai, kna ba sktano i solusyon a giyangkaya problema. Ogaid na at least, wai. Aya pman, di tano pman i prason i mapapasad aki anan a papasad o Allah. Waki o giyanan i pamikiran iyo, na di tano dn mato ka mapapasad bo. Adn a miyaneg akn a, skano dn aki manga ala ilalag. Papasad na anan o Allah. Ati gominek tano mato. Pamana, katawan tano dn anan a mapapasad. Katawan tano dn a mapapasad. Ogaid na kagiya so Allahu Ta'ala na aya pagilay niyan na ska, antonaa i aya maana niyan na panamar ka. Di akn skano dn alin na tig o Allah, taman sa di niyo alin na ginawa niyo. Antonaa oto? Owa, ikadowa. Antonaa i pitharo o Nabi? Nabi o so Allah. Makailay kano sa marata na paganay ron na barokanan iyo. Antonaa i barokan? Kapti niyo aki na pakamblagan iyo a dowa katawanan. O di mangrip na kapti nga bonobonan iyan na sontokan ka. Giyoto i kabarokan on. O si ina iyan na di niyan, so, si aki oto na di pranegen so wata iyan, ina iyan. Na kapti nga, kowan iyan na sontokan angkoto a badbadang, aya maana niyan na paras angkoto a wata. Aniyan kagneki si ina iyan. Giyoto i paganay sogo rka. Wana di maminasa na aya maana niyan na kaptan ka na barokan ka taman sa mapatay ngka. Ka giyoto. Na ino oto, ino kanggiraw a mapapasad? Pure a mapapasad, ogaid na so Allahu Ta'ala manarinas, aya pagilay niyan na so manosiya. Datar aya, ino ka pn ari di makakhabar i mapapasad anan. Na, antonaa i pitharo, ikadowa pitharo o Nabi ngka. Tharoa ngka a giyanan a marata. Na giya, di tano di tharoon a karata iyan. Na ikatlo a inisogo rka o agama ngka, na aya maana niyan na dowaan ka. Aya Allah na binasa ngka sii giya ka, aya maana niyan na marata i adat. Owa. So giyanan. Barokanan, ptharoon, pamikiran. Pamikiran ka na pagiwasan ka a giyangkoto a kowan. Asa aya maana niyan, pipikiran ka marata oto, ikadowa na ipndowa ngka, aya maana niyan na magisol siran. So giyanan manga pagari a. Wai, skano sana di pagisoiso sa Iran. Na. Ay, problema rkano. Na ini, datar aya di katidawan, aya di niyo di pagosayn na so karata iran, akida iran. Ay labot tano ari sa akida iran. Aya concern sii na datar aya. Anda i tomo pman, aya masisiringan ka na ngaya manga Iran, antawaa ka aya masisiringan ka na ngaya manga Yahudi. A giyangkaya manga Yahudi, na aya kapakasorga iran ko pangitaban iran na mapolang-polang iran so manga Muslim. Na, bed na, giyangkaya di niyo di tero na aya pangitaban a Shia na mapolang-polang so manga Sunni. Ana miyatoon iyo ron a kitab. Ana matang a ki Rolls Smile. Ay di. Mataan, 100. Bihira kiyangkaya pokoan. Bgay sa setara 100. Pamana, itong-itong na ka so, balasan kano aki o Allah. Giya Amerika na opama kembo ko mataban Iran. Iran. Na isonod iran on a giya Saudi, Madinah, ago Makkah. Giyanan i plano iran, na di kiran ibgay o Allah a miyagisogiso lanan a manga sorang o agama. Pitero anan i Gakap TV vlog. Sokran aki Gakap. So giyanan i di tano di iteroon. So aya maana niyan na sa rkami emphasize tano oto na batiyan tano angkaya pd a khabar. A sii tano, wi na tomo na kna angkaya reaction ka pka-emphasize a. Oway, so aya maana niyan na kasoyan tano bo, aya pinakadelikado sii sa giyangkaya pangitaban a pimbalan a giyangkaya Israel na specifically para bo iyan ko manga Palestine. A so siran oto a threat, so siran oto a di nggolawla, di mamimikiran. Mipantag sa giyangkaya, aya maana niyan na Israel na pd sa giyangkanan a kamatayan. Pangitaban a death penalty. Ari makabakowan. Paldo, Paldo, Dani Makabangon, sokran aki Bapa Kolay. Balasan ka o Allah. Oway. So giyanan i di tano di teroon, aya rk akn sii. Na opama ka concern a giyangkaya manga Arab, oway. Na timo-timo siran. Na pamangni iran aki sa Amerika. Oway, mitarga nganan a kitab. Ka katawan iyo a giyangkaya Israel na sabo sa lalag a Amerika. Na amay ka ba niyan anan mapamangni. Ikadowa, na adn a reason iran, kagiya, that is, kowan, aya maana niyan na resist. Oway. Aya maana niyan na labag anan sa pangintaban a giyangkaya international law. A o ba nga tndoa so aya maana niyan na pmonoon ka. Da genocide. Na kagiya di kakasowan sa genocide, kagiya nan na kitab iran anan. Oway. Na da pn manggolawla. Ka aya kapkhaadn o kaso, na igira miyaolaola. Pa-shout out naman from Tanuan City, Batangas, Alex Macdi. Oway, sokran. So, agi so miyamamagay sa star san na sii na kano ari a manga. Na so mbgay san sa star, na kabalaga niyan dn. Amay ko na, ba kano dn miyada nga internet iyo, na kiyalipatan iyo. So giyoto i tig tano a paka-spread tano anan. Mataan aki ka doon-doon iyan a manga taw sa Palestine. A majority of Americans want the war on Iran brought to safe conclusion and strongly oppose the deployment of ground troops, according to the multiple recent polls, as US President Donald Trump prepares to address the nation on Wednesday evening. Na miyapanotol a giyangkaya khabar, giyangkai ko na kadaklan sii ko manga Amerikano, sii ko pitibarangan a manga survey sa giyangkanan a darpa, na aya dn a kalilidon na kabaya a giyangkaya manga taw, oway, aya maana niyan na mitaplk dn a giyangkaya di katidawa sii sa giyangkai Iran, sa aya maana niyan na mag-pull out a giyangkaya manga sondaro a manga Amerikano. Giyanan na manga survey anan sii sa giyangkai Amerika. The address schedule for 6 p.m. Eastern Time comes a moment of growing domestic unease over the direction of the conflict now entering its second month. Reuters poll found that 66% of Americans support ending the war quickly, even if the objectives are not fully achieved. Meanwhile, an Economist survey reported 59% oppose the war outright, within only 28% favor. So, aya maana niyan na miyapanotol siya 60% kon. Aya maana niyan na di niyan 60% a taw sii sa giyangkai a Amerika a di niyan kabaya giyangkai a di katidawa. With na adn pn oto so somosuporta on, aya maana niyan na 28%. An AP NOR poll, aya maana niyan na miyakadakdakl aya survey ka kna ba isa bo. So aya maana niyan na giyangkai a manga non-government agency, oway NGO san sa Amerika, na di siran di mbaloy sa aya maana niyan na survey, na majority sii. Giyangkai isa tig iyan na maana niyan na AP NORC, aya maana niyan na survey na 60% na di niyan kabaya a giyangkai a di 60% sii sa giyangkoto a survey ran sii ko madakl a taw, na di ran kabaya a giyangkai a di san di katidawa sii sa giyangkai a Iran. Underscoring the depth of public skepticism. Opposition to sending US soldier into Iran is even more pronounced across multiple survey, between 62% and 76% of American oppose ground deployment, while 86% express concern about risk to military personnel, according to Ipsos data. So madakl aya maana niyan na manga survey. So sabagi na aya concern iyan na tig iyan a sabap sa giyangkaya economic. Sii sa giyangkaya intiro doniya na ari ana kataya pman si Boss Kagawad. Way, sokran, sokran, Boss Kagawad. Kagiya kan ska bo pnayawa. Kaoto siya giyoto a Bartolome a 125 star. For the first time, I've been received. The said amount. So, aya maana niyan na giyangkaya ko na di malalagoy sa 62 to 76% a manga taw sii sa giyangkaya Amerika na di ran kabaya. So, adn a manga taw a concern iyan na giyangkaya economy, adn man a manga taw a giya concern iran na giyangkaya military, oway ka tanto ko na aya maana niyan na mala a di san di manggasto, a kasabapan aya maana niyan na mag-crisis a giyangkaya military. According to AP 60, ako to. At the same time, nearly 77% of respondents express concern over the financial cost of the war. Kaoto. Adn a tig iyan a 77%. Ana matang o mala oto. 77% a taw sii sa giyangkaya Amerika na aya concern iyan, di niyan di matero na mipantag sangkaya cost of war. Mala ko na tanto a di manggasto sa giyangkaya di katidawa. Oway, na katawan tano a giyangkanan a manga taw, oway, na siran i aya maana niyan na taxpayer, a giyangkanan a di san di nggasto na poon sa giyangkaya tax a giyangkaya manga taw sangkaya Amerika. So, reflecting broader anxieties about the economic impact of prolonged conflict. Aya maana niyan na tanto ko na aya maana niyan na kabinasa sa ekonomiya sa giyangkaya maana niyan na kapepakala a giyangkaya di katidawa. So, samanaya na miyakadakdakl aya giyangkaya manga khabar sii, ogaid na aya pamontosan iran a giyangkaya pitibarangan a manga polls, odi na survey sii sa giyangkaya Amerika na unanimous, ipoon ka sa 62%, malalagoy sa 77% a manga taw sangkaya Amerika na di niyan kabaya a di katidawa. Giyoto i sabap a imanto na si Trump, oway, na miyatero iyan na tig iyan a either bapiya da a miyaadn, either adn a deal o da a miyaadn a deal, na pagawaan ami a giyangkaya Iran sa pagilayan niyo rkami sa 2 weeks, malalagoy sa 3 weeks. So giyanan i mala a kapagilot iran imanto a giyangkaya inipoon iyan ko kaisa gawii, na miyapanotol a taman sa 2,000 ka pound a manga bomba, na aya maana niyan na piyangolog iran san sa Iran. Miyapanotol a giyangkaya pkhailay tano sii sa giyangkaya mala a tanto a di mbabato sii sa giyangkaya Israel, na aya bo a sa taman a kapndanan na 1,000 pound. 1,000 pound. Oway. Adn a 1,200 pound. Na tanto ko mala ka pkhagalbon. Na giyangkaya maana niyan na piyangolog san i Trump sa giyangkaya kagay ago isa ko isa gawii na 2,000 pound a manga bomba, oway, a langon aya piyangatodan iyan angkanan a manga bunker. Oway. Odi na angkanan a manga kikatatagoan sa sinapang. "You are not our enemy," Iran president send message to American. So, aya maana niyan na giyangkai ko na si Pezeshkian, ha? Iranian president address American directly, questioning US policy, war aim, and Israel role in escalating confrontation. Giyangkai ko na si President sii sangkai Iran, in a rare move amid the escalating war. Iranian President Masoud Pezeshkian has issued a direct message to the American people, bypassing government and addressing public opinion at a critical moment. Giyangkai ko na president sa giyangkai Iran, Pezeshkian, na misorat sa publiko a in-address iyan sa Amerika nago sii sa giyangkai a Europe. Pitharo iyan, oway, ka miyabatiya akn bo aya. Pitharo iyan a skano a tig iyan a manga taw na kna ba skano aya maana niyan na kalaban ami, kna ba skano aya maana niyan na makasasala rkami. Aya maana niyan na publiko, so manga taw. Rather than focusing solely on immediate development, Pezeshkian situates the current crisis within broader historical and political framework, tracing tension back in the 1953 US-backed coup and framing recent event as part of the longer pattern in intervention of pressure. And the core, the message is central argument that Iran has not pursued aggression and that the perception of Iran as threat has been deliberately constructed. Aya maana niyan na di tharoon iyan kaya president. Aya maana niyan na inipoon a tig iyan ko 1953. Na aya pman a ilay niyo a tig iyan a giyangkaya back coup and framing recent events. Pagilaya niyo a tig iyan a giyangkaya kapapantagan, oway, ago sii ko inipoon isa ko 1953. A giyangkaya tig iyan aya maana niyan na Iran, na da dn a ba niyan kiyapakabinasa, kiyapangasold. Inonta na sii siran bo sa sold. Oway, pman a normal dn a giyangkoto a adn a opposition ago adn a kowan. The Iranian president message repeatedly questioned dominant Western narratives. Pman a pd sa di tharoon a kiya Pezeshkian. Na antonaa dn a tig iyan a giyangkaya roles iyo. Oway, pangitaban iyo. Pangitaban a giyangkaya ingd iyo. Aya maana niyan na pphanothol niyan sa giyangkaya manga taw a giyangkaya Iran is not starting the war. Opama na giyangkaya Iran na gomegnek. Na aya maana niyan na ba siran tinimbak a giyangkaya Amerika. So, giyangkaya kowan, inisorat iyan kini a president. Na pphakitokawan iyan ko manga taw. Oway, o di na pd sa miya-appreciate a giyangkaya Iran a giyangkaya manga pitibarangan a manga survey a di makaayon kiya kini a Trump. Oway. So, in return mambo, na giya misorat sa publiko siya kini a Pezeshkian, aya maana niyan na so manga taw sii sa giyangkaya Europe ago giyangkaya Amerika, na kna ba skano i ridoay ami. Kaya mala a ridoay ami na so di nggolalan ko gobyerno. Shout out 476 watching on live. Oway. So da pn a ri maka-share sii sangkaya khabar na share niyo a giyangkaya khabar sa basa Mranaw. Na oway. Para ma-inform so manga pd tano. Yemen fire ballistic missile as Hezbollah launch 40 rockets. Aya maana niyan na giyangkai ko na Hezbollah na miyaona so kiyatharo tano ron isa ko isa gawii. Formally a giyangkaya Yemen na miyangpd sii sa giyangkaya katidawa. Samanaya kon na giyangkaya Hezbollah na pagilot siran, o di na lalaya, o di na mi-maintain iran a giyangkoto a resistance ka kabagr. Oway, sa samanaya tig iyan na giyangkaya khabar na aya dn a minitimbak a giyangkaya Hezbollah sangkaya miyabasa a alongan na 40 rockets. Yemeni Armed Forces affiliated with Ansarullah movement announced on Wednesday the launch of their third military operation targeting Israeli. So giyangkaya Yemen na siran so opama na miyakataban siran san. Opama na manga mujahidin opama miyakataban siran sangkanan a di, aya maana niyan na miya-conquer iran anan. Giyangkaya Iran na mirevolusyon siran, aya makatitindg imanto na giyangkaya kowan. Ino pkhakowa niyo a so giyangkaya dn a Yaman na aya dn mujahidin, ha? Yemeni Armed Forces affiliated with Ansarullah movement. Na aya Ansarullah movement na giyanan i jihadist iran, giyanan i grupo a dii njihad. Oto. The Yemeni Armed Forces affiliated with Ansarullah movement announced on Wednesday the launch of their third military operation targeting Israel. So piyakitokawan a giyangkaya Yemen, aya maana niyan na ikatlo kon aya piyakitokawan iran a giyangkaya kiyapanimbaka iran man sii sa giyangkaya Israel. So ikatlo go imanto a giyangkanan a kiyapangpd a giyangkaya Yemen sa kaptimbaka sa Israel. In a statement, military spokesperson Brigadier General Yahya Saree said the operation involved salvo of ballistic missile targeting sensitive target in the southern Israel. Pitharo a giyangkaya spokesperson iran na aya piyanimbaka, a tig iyan, a manga ballistic. When you see ballistic missile, na giya so miyamakatastas manga la a proran a trak, ballistic missile. Aya maana niyan na manga cruise missile aya, manga la. So piyanimbaka, a tig iyan, a giyangkaya katampar sii sa giyangkaya sensitive a darpa. Oway, odi na when you see sensitive na opama na involving opama a giyangkaya manga military base, sensitive a darpa na khapakay giyangkaya manga command center iran, so importante sa isa giyangkaya Israel. Okay. Giyoto da. In southern Israel, na san siran kon miyanimbak sangkanan a southern Israel. He stressed that the attack came in a continuation of supporting and backing the front of resistance and as a part of a religious, moral, and humanitarian duty toward the free for the people of Islamic nation in Iran, Iraq, Lebanon, and Palestine. Giyangkaya tig iyan a kapagogop ami sa giyangkaya di katidawa. Nago kapamambaya ami sii sa giyangkaya Israel. Na makapantag bo aya tig iyan sii ko kababaloy a Muslim, religious and moral, humanitarian duty. So kababaloy ngka aya maana giyangkaya tig iyan a kapagogop na mipantag bo aya ko agama, odi na religion. Oway. Sa di ngka di kapagtiga sii ko datar ka a Muslim. Humanitarian duty, giya tig iyan na duty ngka ini, odi na atas tanggongan ka ini a giyangkaya kapagatong ka. Oway. Toward free people of Islamic nation. So andamanaya i kapakamaradika o manga taw, manga Muslim sii sa giyangkaya doniya. Oway. Sii sa Iran, sii sa giyangkaya Lebanon, nago sa giyangkaya, aya mala na Palestine. Giya tig iyan i di tano di kapakitidawa. No, da dn a tig iyan a pd. Kagiya na jihad. Saree confirmed that the operation was carried out in the conjunction with the Mujahideen brothers in Iran and Hezbollah in Lebanon, adding that it successfully achieved its objectives. Pitharo a giyangkaya si Saree. Confirm iyan a giyangkaya kon aya maana niyan na di ran di kapanimbak sii sa giyangkaya Israel na coordinated ai. Aya maana niyan na di kasisinabotan a giyangkaya, opama na mi-coordinate sa Iran, oway, san sa giyangkanan a pitibarangan a resistance movement, odi na giyanan manga mujahideen a manga pd iran, oway, na well plan, odi na with coordination. Oway. On Tuesday, the Israeli military said had detected missile launch from Yemen at 6:25 a.m. Sirens sounded across southern areas from Dimona in the Naqab to Ashkelon in the coast. Miyapanotol sii a, aya maana niyan na isa ko alongan a Salasa, giyangkaya tig iyan a Israeli military na adn a miya-detect iran a manga inipanimbak a makapopoon sa Yemen. Kaoto a. So therefore, giyangkaya di tharoon a Yemen na misogat roo na miyapasad. Opama na mapasad iran na mailay iran sa, aya maana niyan na kowan, mapa a miyasogat na roo bo taman so report iran. Roo bo taman. Ka di ran kailay, antaa i pira kataw i miya-damage iyan, pira kataw i miyatay nago pira building i miya-damage ka. Siran bo oto pkailay through sii sa giyangkaya satellite. So aya kapkha-confirm iron o miyasogat ago so da, odi na katito niyan, na mapnayaw so news a makapopoon sa Israel. Datar ai. On Tuesday, the Israeli military said, kaoto, aya mitharo na giyangkaya Israeli military. So giyoto i kapaka-confirm tano sa giyangkaya di panaroon a Yemen na tito sabap sa imanto na piyakaliyonda a giyangkaya maana niyan na Israeli military, a adn a miya-detect iran a missile a makapopoon sa Yemen, isa ko alas 6:25 AM sa kapipita. Sabap san, siren sounded across southern areas from Dimona and Naqab, Ashkelon. Na aya maana niyan Na sii sangkoto a kapipita, na sabap sangkaya miyaditik iran, ari Abdul Jalil di Baratan. Na matang a ki Abdul Jalil. Oh, sukran. Na aya maana niyan na, so, giyoto ba? Makatimbak siran na di na confirm on a giyangkaya, aya maana niyan na Yemen. So aya kapkhatokawi ron na igira preport angkanan a manga reporter san, na o giyangkanan a Israeli Army Radio, giyangkanan a Channel 14, Channel 12, Channel 10, Channel 7. Oway, pitibar angkanan a manga reporter na makatimbak angkai Israel, makatimbak a giyangkai Yemen, na kapkha-confirm iyan na mapita ka ipnotol bo angkanan a manga reporter san. Giyoto i sabap a imanto na minidaptar sii, miya-confirm. So, therefore, miyakakowan. Adn ko na miyaditik a giyangkaya manga Israeli military a makapopoon sa Iran a manga ballistic missile. The Yemeni armed forces warned that the continue Israeli escalation across the region would be met by further action, stating that the enemy moves toward escalating its aggression will only push the free and proud Yemen toward further escalation in the coming period. They added that the operation will continue until the aggression stop and the siege is lifted. The statement, aya maana niyan na giyangkaya tig iyan a Ashkelon, o giyangkaya tig iyan a Israel na mabababaya sii sa giyang, opama na, they are willing a giyangkaya di iran di kapakikaptimbaka iran sa Israel, oway, kaya sabap iyan na pagtiga sangkaya manga Muslim, oway. They added na pd san na aya maana niyan na itataros ami dn a tig iyan so di ami san di, opama na aggression. Di ami san di kapamomba sa giyangkanan a darpa Israel, taman a tig iyan sa di stop. Taman sa di mitarg so aya maana niyan na di kapaminasa a giyangkaya manga Israel sii ko manga Muslim sa Palestine. Oway, nago taman sa di san, di mada a giyangkaya, opama na kasisirkuloa, kasisidsa. Oway, sii sa giyangkaya manga Muslim sangkaya Palestine, nago sa giyangkaya Jerusalem. Meanwhile, the Lebanese resistance movement Hezbollah announced on Wednesday that a Khaybar 2 operation marking what described as a new peace escalation with its confrontation with Israeli forces. Na giyangkai kon a initimbak a Hezbollah a dowa timan a Khaybar missile. Oway, sii sa giyangkaya manga darpa a manga Israel. The group said the operation are part of the operation 18 Straw carried out in the defense Lebanon, its people following intensify Israeli attack on Lebanese territory. So giyangkai kon a kapphagatak a giyangkaya manga Israel, kataya a giyangkaya dowa timan kon a kowan, Khaybar operation. Oway. Na dowa timan a Khaybar missile, giyangkaya Khaybar missile. Ay, inipanimbak a giyangkaya Hezbollah. Na sabap dn a sangkaya kapndipinsa iran sangkaya territory a giyangkaya maana niyan na Lebanon sa kapkowa on. Oway. Kapnalaing di ron a giyangkaya Israel. According to the Hezbollah statement, eight coordinate operation target site in the around Haifa. Miyakawalo iran kon ka songgod i timbak a giyangkaya Hezbollah na miyakawalo kon ka, tonaa oto? Eight coordinated operation. Opama na miyakawalo iran kon matimbak. Oway. A giyangkaya maana niyan na darpa Haifa, a san matatago angkaya manga, maana niyan na manga sondaro a Israel. Additional strike hit military related infrastructure in the Kiryat area north of Haifa, as well as the Tafin base east of Akkar, using combined rocket and drone. Pd sii a tig iyan a piyamombaan a giyangkaya maana niyan sangkoto a walo a operation na pd saya na langon a related infrastructure. Aya maana niyan na so manga building a giyangkaya manga, tonaa ini, Israeli military. The Krayot area. Oway, di nga taw na Krayot area. Ogaid na san sa aya maana niyan na north. Koto. The Krayot area of north. San sa Haifa, oway, sa Tiffin base east of Akaa using combined rocket. So, giyanan, piyangaloy niyan angkanan a manga darpa a di pamombaan a giyangkaya manga Hezbollah. Hezbollah also announced rocket barrage targeting Israeli settlement including Shlomi, Somera, Zarit, and Nahariya. So, kataya, giyangkaya pn a Hezbollah na piyakitokawan iran na piyanimbak iran angkanan a darpa a Shlomia, Somera, Zarit, ago giyangkaya Nahariya. Aya maana niyan na pat timan a darpa a di piyamombaan imanto a giyangkaya Hezbollah. Israeli media reported kati. Giya so di rano di teron. Aya maana niyan na romiporta Hezbollah, na di mapenayaw so confirmation a giyangkai a manga Israel. Kati, pitero a giyangkai a Israeli media. Giyoto a. Na pekeilay niyo, pekebati a giyangkai a Israeli media reports. Hayom reported around 20 minutes of uninterrupted rocket fire targeting Haifa and surrounding areas. Miyailay niyo oto. Giyangkai a Hezbollah, na piyakitokaw niyan na kati so piyamomba na miyamangadarpa a rocket. Aya maana niyan na miyatero sii na 40 a rocket a pitero a giyangkai a Hezbollah kati so mangadarpa o. Sii sa giyangkai a isa a kowan, sompat iyan, na inireport a giyangkai a Israeli media reported sustained attack across the north channel, north. Pitero nga Channel 12, maana niyan na reporter a sii sa giyangkai a Israel. A pitero iran, Channel 12. Describe rocket fire from Lebanon as continuous, noting that more than 40 rockets and drone were launched. Aya maana niyan na miyapanotol a giyangkai a Israeli media. A giyangkai a tig iyan, Israeli media, aya maana niyan na Channel 12. Why? A pitero iran a giyangkai a continuous. Giyangkai a tig iyan na kiyapamomba, kiyapanimbaka a giyangkai a Hezbollah sii sa giyangkai a north. Sa aya maana niyan na pitero iran a continuous, noting that more than 40 rockets, drone were launched. Na pitero a giyangkai a Israeli media, a giyangkai a tig iyan na sobra so 40 a tondotondog, continuous. Why? A inipanimbak a giyangkai a Hezbollah san sa giyangkai a darpa a, aya maana niyan na north. Israeli Hayom reported around 20 minutes of uninterrupted rocket fire targeting Haifa and surrounding. So giya i di iran di teroon. Preport a giyangkai a Hezbollah na pe-confirm-an roo a giyangkai a manga Israeli media. Kati, giyangkai a Israel Hayom reported. Miyakalaylay niyan, aya maana niyan na news agency sa Israel. Inireport iran. O di na ped sa mini-news iran. Sii a tig iyan sii ko miyaka-20 ka minutos of uninterrupted rocket fire. A giyangkai a tig iyan na da den a, antonaa, uninterrupted na oto a, da den a sepay niyan, oway. Da den a sepay niyan sii ko miyaka-20 ka minutos na moran a giyangkai a rocket, oway. A initimbak sii sa giyangkai a north. That army had not detected movement advance and therefore did not issue a early warning. So saba, giyangkai a tig iyan a miyaka-20 ka minutos a manga drone a inipanimbak a Hezbollah. Na da ini ma-detect a giyangkai a manga Israeli army. Sa kiyasabapan sa aya maana niyan na da iran masalo. So giya i di tano di teroon a miyakahina a tanto a giyangkai a panalo sa bomba a giyangkai a Israel. Ito, ago. Ped roo a di tano di teroon na imanto na sii siran miyapokus angkai a ground attack. So miyapanotol a giyangkai a Hayom, Israeli media a tig iyan a miyaka-20 ka minutos, na da den a parpay o kapekatana a giyangkai a manga drone a makapopoon sa Hezbollah, na miyapanotol sii mambo a giyangkai a tig iyan a Israeli army, na da iran ma-detect a giyangkai a miyatero a bomba sa diritso den a miyamakatana ko pekatanaan iyan. Allahu Akbar. Goldie Mamiskal, Abdul Latif is watching. Shukran. Sa shout out sa 500 viewers. Aya mataan na di tano ka-maintain so kowan. Pira bo i miyagapsinta ako sa trabaho ka holiday. Manisa na nagalebek iyan a mata na igira miyakaoma ta a gagawii. Na mata na walang-alang na ki, tonaa ini? Di ta kakontrol na ptorog ta. Igira wan na pkalipatan ta so kakan kagabi. So giya ba, iti akan na papalowan iyo a Facebook tano, ka igira kowan na ipag-share aken, odi na ipag-live aken. Asar bo oto ka paka-update ako. Ka-update aken sekano. Aya maana niyan, tig iyo ba ta gominek. Na aya reka kena san sa kapakabakanti aken. Pitharo pen a giya Channel 11, citing former military and intelligence official describe the Lebanese front as a uniquely complex and layered battlefield, highlighting the challenges posed by Hezbollah tactic. So, aya maana niyan na pitharo a giya Channel 11. Giya reporter sa Israel. Basta Channel 11, Channel 10, Channel 14. Giyanan i manga rk iran a. Sii rktano mambo na channel 2, channel 7, channel, takataw na ma channel tano na. Na miya-impress siran sii sa giyangkaya, giyangkoto a channel 11 na minireport iyan a giyangkaya former military and intelligence official. Siran so miyangaona, aya maana niyan na manga military officials, odi na manga intelligence official, a giyangkaya describe the Lebanese front. Di ran kon di matero a giyangkaya taktik a imanto. A giyangkaya bago a taktik a Hezbollah, na tanto kon aya ko aya maana niyan uniquely complex. Maana niyan na bago a taktik a ran imanto na reparak, madakl. So aya maana niyan na di ran di kapakitidawa, confront iran sii sa giyangkaya military Israel. Israel strike intensify across Lebanon, including deadly raid on So giyanan i report a giyangkaya maana niyan na Hezbollah. So aya so mato talaga nga Hezbollah. Why? Na aya ilayan akn on sii na ka, di ba kagai. Isa ko last a totol ta sa miyakadowa gawii. Na giyangkaya Lebanon, giyangkaya Israel. Na isa oto ka probinsiya, o isa ka district. A giyangkoto a piyakimbakowitan iran, na di on a kay ko kapakimbakowitan iran o manga taw na pag-occupy iran. Ito i sabap a tanto ko mala a miyatay sangkanan a di ran di katidawa sii ko miyakadowa gawii. A miyapanotol oto a 148 sii ko miyaka 124. Ago totalan sii ko miyabatiya akn sangkoto a gawii na 29 a military vehicle. Odi na Merkaba, kna ba 29 Merkaba, aya maana niyan na miyabinasa a giyangkaya manga Hezbollah sangkoto a gawii. Isa nangko isa gawii. Wa. So, aya so matotal akn sii na miyakaatras a giyangkaya Israel, ka kataya da miyabatiya tano a ba conventional. Ka aya miyabatiya tano imanto na manga drone. Manga drone. So da a conventional khapakay a miyakaatras so manga Israeli sa miyakapagawata siran man. So kiyagnkan iran ma-occupy a giyangkanan a north, south, sa giyangkanan a Lebanon. A giyangkaya manga operation iran na da miyatharo tano, miyabatiya tano a ground operation. So, alhamdulillah, khapakay a miyapakaatras iran a giyangkanan a manga Israel, oway. Ka aya imanto na aya mini-report, oway. Na manga giyangkaya Hezbollah na langon drone a giyangkaya miyaosar iran sa giyangkaya gawii imanto. Alhamdulillah. Oway. So mapiya a giyangkaya mini-report imanto a giyangkaya kowan, Hezbollah. Na mataan a kiya di na tlo-tlo a kiya miyakasindra ka sa star. So bo so manga laon sa ikowan. Abdul Jalil B. Dibaratan, oy, sokran sa star. Ago siya kiya Kagawad, sokran. Anda ri siya kiya to akowan. Ka Julix is watching, kataya siya kiya Julix. Mapipiya kano sana ri Julix sa Manila. Oway, salamat ana. Ida miniyantap ka si Manari na PM ako nga kanta makakepi. Ari Julix. Aya bo siyongan ka na si Durian. Kaw to a kowan. Pniyong aro i Durian, Durian girl. Akmali Kambal. Malik Mangotara. Cheche Laurente, shout out from Sarimanok. Shout out ko manga kowan, manga tindirang ka. Jam Makasendig, Mahmud Sultan lagi. Oh, manga Nari din makaoma so manga star sindir. Na mataan aki. Ino ako man ari mi live imanto ka holiday, holiday dn imanto. Da ko mambo pasok. Buwi na kay kna ba da holiday ami ro. Asa kani boss ro. Sa kani pndeclare sa holiday. Adi ni-clear akn a holiday pas imanto, ka da ko dn makabar. Paper Tiger, Trump threat not to exit after allies refuse to join Iran war. Kataya siya ki ini a Trump na datar o pmbtng siya ki. Lbod a riya, siran i miyag-form sangkaya NATO, oriyan iyan na pagawaon. Kay ko na, ha? Paper tiger. Aya maana paper tiger na, pamana paper tiger na inisorat ka sii bo dn so kapasang ka a mama. Sakn na tigas ako, mawaraw ako, na giyoto, paper tiger. Aya maana niyan, sii ka bo mawaraw sa karatas. O di na katharo. Na giyoto, paper tiger. Ambog. Na da bo a bo no kowan. Trump threaten na imanto na di pamimikiran i Trump a pagawa kon sii sa giyangkaya NATO, sabap sa giyangkaya kiya-refuse. O di na da iran kaogop sa giyangkaya maana niyan, da, refuse to join Iran war. Da iran kapamangpd sii sa giyangkaya di katidawa sii sa giyangkaya Iran. Oway. So samanaya na da a miyailay tano a miyamangpd, somiyoporta ki Trump sii sa giyangkaya di katidawa. So aya marayag sii na sii ki niya Trump na bblim iran. Oway, sii ki niya Trump na ililiw iran sa taktak. Beyond reconsideration, US President Trump said he is seriously considering withdrawing the United States from NATO following allies' refusal to support his war on Iran, The Telegraph reported on Wednesday. Na pitharo a giyangkaya report. Seriously, giyangkaya si Donald Trump na mapipikir iyan a pag-withdraw. Na katii aki so sa 35 star. Isa na riyan na mapiya. Considering, o di na aya maana niyan na serious ko na di on di kapamikiran a aya ki niya Trump sa kapag-withdraw niyan, kapagawa iyan sii sa giyangkaya NATO, sabap sa giyangkaya kiya-refuse iran, sa giyangkaya pamangni i Trump sa ago so manga ally niyan, oway, na pag-exit roo. Sabap sa giyangkaya da iran kon kapamangpd sangkaya di katidawa sa Iran, da iran ogop iya Amerika. He described the alliance as paper tiger and said leaving it's now beyond reconsideration, signaling one of the most serious threat yet to be the black future. So aya maana niyan na di, pamana di tharoon i Trump a giya tig iyan a NATO, na aya maana niyan na pamana so tig iyan so kapasadan o di na nganin san, di kapamaogopa, na aya maana niyan na da bo mailay. Oway, so aya maana niyan na isa ko niyan sa aya maana niyan na signaling of the most serious threat. Na giya tig iyan so aya maana niyan na giyangkaya mapipikir i Trump na pamana serious so skaniyan sii sa giyangkaya kapagawa iyan sangkaya NATO. Paninta mawaon. Osto na paninta dn a mawaon sii ki niya kowan. I was never swayed by NATO. I always know they were paper tiger. And Russia President Vladimir Putin knows that too, Trump said. Oto, aya maana niyan na kati. Bteng na giya osto niya Trump. Aya maana niyan na da akn mailay a tig iyan angkaya kowan, NATO o ba aya maana niyan na mindowadowa. Oway, ha? I was never swayed by NATO. Da ko a tig iyan, da ko a tig iyan dowadowaan a giyangkaya NATO. Oway. I always know, oway na kiyatokawan akn a tig iyan imanto a tig iyan a giya bs a NATO na aya maana niyan na paper tiger. Katharo bo bs. Oway. Na giyanan a tig iyan na katawan pn i, na kalaban iran a Putin, sii ki niya Putin, ini-example iyan. Giyangkaya tig iyan na aya maana niyan na kababaloy a paper tiger aya ki niya kowan. Makaombang, makaombang. M. Ansari, sokran aki sa star, katatan aki, a da pakilawan siya giyoto. Aya maana niyan na katawan man anan a tig iyan i Vladimir Putin a giyangkaya sosoan a NATO. The remarks reflecting growing frustration Washington after NATO member declining to participate in effort to reopen the Strait of Hormuz, where Iran has effectively halted marine traffic. Why? Aya maana niyan na da siran a tig iyan pangpd sii sa giyangkaya ka, aya maana niyan na panamar sa giyangkaya kaopini sa giyangkaya Strait of Hormuz. Why? Sa kiyaklis oron a giyangkaya Iran participate in effort to reopen Hormuz. Da siran a tig iyan participate, pamangpd sa giyangkaya, aya maana niyan na di nggolawlaan sa kaopini sa giyangkaya Strait of Hormuz. A giyanan a tig iyan so aya maana niyan na where Iran has effectively halted marine traffic. Giyangkanan a tig iyan a kiyaklosi sa Strait of Hormuz, Na aya maana niyan na giyangkaya Iran na totally, oway, a minitarg iran so aya maana niyan na kapagokit san o pitibarangan a manga vessels a pkhowa sa krudo. Trump suggested the US support for allies in previous conflict had not been reciprocated. We're being treated automatically, including Ukraine. Ukraine wasn't our problem. It was test and barang-barang na di tero niyan kini a Trump. So, aya marayag sa giyangkaya katero i Trump na mrak-mrak dn aki. Mrak-mrak dn. Da kaptan ta a ptero niyan kini a Trump. A ba tig ta, gid ni mapenggolawla. Ambarang-barang, aya ini kidira, aya ini btero na flip-flop. Ketosan i manga na flip-flop, di tero, di tero, na giyoto. Sa da a bnar on. Iran launches three missile salvo on Tel Aviv, 100 injured as war expanded. Iran armed forces launched a new batch of missile toward Israel on Wednesday, marking the third such attack within 1 hour, according to Iranian television. Israeli media reported that the fragmentation missile struck multiple building in Tel Aviv, while projectiles caused injuries in nearby Bnei Brak, where at least 14 settlers were wounded, including one of critical condition. Be, anak, giyangkoto sa iga. Piyanothol a giyangkaya Israeli media that fragmentation missile struck multiple building in Tel Aviv. Giyangkaya tig iyan imanto a inipanimbak a giyangkaya Iran a fragmentation. Aya maana niyan na bendaginan so kowan. Pkeroptan a tig iyan. Aya maana niyan na miyamangi-struck. Miyamangisogat sa giyangkaya pitibarangan a manga building sii sa giyangkaya Tel Aviv. Why? Kiyasabapan a tig iyan injuries nearby Bnei Brak, where at least 14 settlers were wounded. Kiyasabapan sa giyangkaya kiyapangaangel a giyangkaya 14 a manga settlers, why, miyangasosogat siran a manga splinter, including ones in a critical condition. Ped san a giyangkanan, aya maana, miyailay ron a aden a sakataw a critical condition. So, aya maana niyan na giyanan den so cluster bomb. Kagiya pamana fragmentation, aya maana niyan na minitagigay. Pekitayak sa giyangkanan a manga darpa. According to the Israeli admission, ilay man, manga pagariya. Ino tano di tero a giyangkaya di tano di matero na genuine. Kailangan oto tominimbak a Iran o. Na a pitero na tominimbak kami sa pira oto a missile. Telo timan a salvo. Missile salvo. Na niya taman roo bo Iran. Da iran sompati. Basta skami na tominimbak kami na minisogat sa manga darpa. Na mapita, odi na pira ka oras na rominiport angkai a Israeli media. Na katii giyangkoto a biyatiya tano, Israeli media reported that the fragmentation missile struck multiple building in Tel Aviv. Pitero a tig iyan a Israeli media. So, giyangkoto a paganay a biyatiya akn na Iran said, pitero a giyangkai a Iran, na miyombak kami sa telo timan a manga ala a beto. Tiyondogan. Oway, ino tig akn a kowan. Tiyondogan. Na aya miyaka-report a giyangkai a Israel. Israeli media reported that fragmentation, kaoto. Aya tig iyan a Israeli media na miyatero iyan, aden a tig iyan a manga bomba roo a pekitayak a miyangasosogat iyan a manga darpa. A kiyasabapan sa 14 a miyaangel ago sakataw a serious on. In addition, a ped san report indicate explosive missile fragmentation fell across the Gush Dan area with loud explosion heard through Tel Aviv. Na ped san man a tig iyan a aden pen a fragment fell. Aya maana niyan aden pen a manga ala a bomba a miyakatana. Oway. Sii sa giyangkaya maana niyan na pitibarangan a darpa, sii sangkaya Gush Dan area. Sii sa giyangkaya with loud, kaoto. Sii sa giyangkaya Gush Dan area with loud explosion heard through Tel Aviv. Giyangkaya tig iyan a mala a tig iyan a miyakambeto sii sa giyangkaya Gush Dan area, explosion a tig iyan a aya maana niyan na hide throughout Tel Aviv. A miyaneg a tig iyan sa giyangkaya intiro a Tel Aviv a gana miyakalala a beto. According to Israeli media, ka-type man. Israeli media. Giya di akn di tharoon a legit angkaya pkhaneg iyo. Sabap sa giyangkaya rktano na pitharo a Iran. O, miyakatominimbak kami. Na giyangkai pn a news a isa, tig iyan a pitharo a Israeli media. So, miyakapiyapiya a di niyan di kapakambala. Ila pitharo a giyangkai Iran, kataya confirm a giyangkai Israeli media. So, giyoto ba. Di tano paka-additional. Kna ba tano di mbaal sa aya maana niyan na katharo. O di na giyangkaya pmbatiyaan tano a news na kna ba ini di mbaal sa katharo. Ka base sii ko pkhabatiya iran ago di manggolawla. Kaoto. According to Israeli media, Israeli admission, kataya pman a mitharo na Israeli o. At least 17 sites in around Tel Aviv were damaged by falling fragmentation projectile. Ambulances crew were reported to be responding to a numerous impact location across the greater Tel Aviv area. Ka-type man. Pitharo a giyangkaya Israeli media. O, Israeli media pman a miyanotol. Kna ba si polano a. Giya pmbatiyaan tano na direkta ini a poon sa Israel. According to the Israeli media, Israeli admission, at least 17 site, 10 a tig iyan a gopito sii sa giyangkaya around Tel Aviv, damages by falling fragmentation. 10 a tig iyan a gopito around Tel Aviv were damaged, miyabinasa of falling, aya maana niyan na miyangaolog a pitibarangan a manga projectile, manga bomba, sa giyangkaya 17 a darpa. Sabap roo, ambulances crew were reported, na miyapanotol a giyangkaya manga ambulances to be responding, aya maana niyan na miyaka-order a giyangkaya ambulances a giya san sa Tel Aviv, na salakaw mambo so rescuer iran. Na salakaw mambo so komikibir ko manga walay. So giya, ambulances crew were reported to be responding, na miyapanotol a giyangkaya manga ambulance. Why? Aya maana niyan na kiya-orderan siran sa somong siran sa giyangkanan a langon a 17, manga darpa a pimbetowan a giyangkaya manga sa kowan, manga missile sa maproran iran, mailay iran ago maproran iran a giyangkaya miyangaangala. Siren sounded across large part of occupied Palestine from Galilee in the northern Negev, the south, reflecting the widening geographic scope of attack. Early warning were also activated areas including Ben Gurion Airport and the coastal plain and settlement across the West Bank. So samanaya na pd san, miyapanotol a giyangkaya Israeli media, na giyangkaya tig iyan a siren, na mala tig iyan a tanto a kapkhanega on, why, sii sa giyangkaya occupied Palestine. Why, aya occupied Palestine na giya Jerusalem, occupied Palestine anan. Giyangkaya West Bank, occupy, pamana darpa a Palestine na o-occupy na giyangkaya Israel. Aya maana niyan na giyangkanan a darpa a tig iyan a occupy Palestine, san sa Galilee, san sa North, Negev, san sa South. Aya maana niyan na giya kalaan sa ingd na aya maana niyan na miya-alarm pman sa giyangkaya siren, sa aya maana niyan na sa kapphamakaditik iran sii sa bomba, a sabap roo a di makambakowit so manga taw a pakasong siran sii sa giyangkaya shelter. Israeli media reported the attack were also detected from Lebanon, with Hezbollah launching drone toward northern areas, include indicating coordinated pressure across multiple points. Na pitharo a giyangkaya Israeli media. Adn ko manoto so miyangadiditik iran a makapopoon sa Lebanon. So aya pagmin a giyangkaya Israeli media, adn a tig iyan a miyangadiditik a giyangkaya Israel a makapopoon sa Lebanon, ago sii sa Hezbollah launching drone toward northern areas. A sii, adn a tig iyan a manga bomba a makapopoon sa Lebanon ago sa Hezbollah, a inipanimbak sii sa giyangkaya northern areas sa giyangkaya, aya maana niyan na Israeli. So report kagiya o Hezbollah na katii, miya-confirm sii sa sabala a news. A tig iyan a giyangkaya tig iyan a Israeli media, na adn a miyangadiditik iyan a manga bomba a makapopoon sa Lebanon ago sa Hezbollah, a inipanimbak san sa northern Israel. So giya i di iran di kapakasmbaga. Maliwanag a so sakn on ai na convince Mako-convince ako kagiya tharoon roo na katii a confirm na giyangkai Israeli media. So, bihira ini a information. Israeli media reported that attack were also detected from, kaoto. Giyangkai tig iyan a Israeli media, na inireport iran a adn ko man a miyangadi-detect a manga drone san sa northern Israel. Na giyanan so pitharo akn a 40 a manga drone. A katii a ini-confirm sa giyangkai Israeli media. The Israeli Ministry of Health said 106 people were injured in the past 24 hours, bringing the total number of injuries since the start of the war on the February 20th October, cited cumulative number of injuries, 6,638, reflecting discrepancies across official reporting. Allahu Akbar. Aya last a inireport akn na 5,774 a miyaangl sa giyangkaya manga Israeli. Pamakin'g kano. A giya na di ta ini, di nga taw no minikabar sangkaya manga pd a kabar. Aya kon a totalan a miyaangl sa giyangkaya manga Israeli. Aya mitharo on a giyangkai health minister a giyangkai Israel. 6,638 total injured. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Takbir kano ko na riya, 370 live viewers. Allahu Akbar. Ba piya giyanan bo aki, na khapakay na domk tano. Amay ko na kiyalapis a manay. Samanoto na kagai, sii ko miyababa sa alongan ago miyababa sa gawii. Na aya miyaangl na 106. Sabap sa giyangkaya, aya maana niyan na coordinated. So, giyangkanan a 106, na kna ba miyatharo a Hezbollah a miyakaangl on, odi na kna ba miyatharo a giyangkaya Yemen, odi na kna ba giyangkai Iran, ka aya miyatharo sii na, sii a tig iyan sii ko miyababa sa alongan ago miyababa sa gawii na 14 a minireport a miyaangl a miyawit sa giyangkaya manga hospital. So aya di tano sii di tharoon, na da a recorded a miyatay. Ka so kabasa ko rkano. Ati, tinimbak siran imanto. So manga angl on na pngginawa na inowit sa hospital na giyoto bo i mini-count. Giyangkoto a kiyatobakan roo, a kiyatoona on na kagiya mapita a miyatay dn na kna ba inisorat sa health minister. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aya pinakaminosa ki na ba giyangkanan. A giyanan i miyatay kiran. For my analyst. Ngaino oto? Na oman tomimbak a giyangkaya Iran ago Hezbollah sa mala a katimbak na gagawii. Na opama na gagawii, na ba di pangilala a giyangkanan a manga drone a Hezbollah, na ba di pangilala a giyangkaya manga missile salvo a giyangkaya Iran. A tig iyan a sii bo sogata sangkanan a poro a tindoro iyan. Odi na giya sii bo sangkanan a tengteng iyan na rombo sogata. Odi na sii bo sa ai. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Total a minilista a giyangkaya Israel. Total a minilista o manga health ministry. Di dn a ba sii kapamraka, health minister. Di anan kapsoldan iyan ki niyan Netanyahu, ba niyan kontra ngaya, kontrol a giyangkaya health minister. 6,638. 6,638 a minisorat, minidaptar a miyangl a giyangkaya health minister. Allahu Akbar. Giyoto i tig akn a imposible a di dn a ptharoon iran sii a miyatay. Ba ini manga kobal a tangke, gagawii a kapamomba iran. Na aya rangan akn on na mas madakl lagi so ptay, odi na mbagi ay so ptay ago so kangl. Kalboda kari oto, angkoto a Allahu Akbar. Sobra sa ipiri ka kamay sa giyangkoto aya maana niyan na cluster bomb a giyangkaya Iran. Na ptharoon iyan, ay bo miyasogat on a angl. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sii tano bo kita mana kamay ko na kiyalapisan angkaya 6,000. Anda so last a kiyareport a, kiyakhabar akn? Miyakatlo gawii sa konjaging ako. Oway. Na minireport akn na 5,772, o 5,774. Pira i miniyoman on? Ba na miyakatlo-tlo gawii. Pira i miniyoman on? Ako na riya, itongan iyo sana. 6286 minus 5774. Pira? Allahu Akbar. Na oman na, tlo gawii na giyanan i miniyoman on. Allahu Akbar. Sa ko kagai, Na miyabatiya akn na 148 a miniyoman roo a miyangl. Imanto na 106. Samanoto na giya bo a miyakadowa gawii, oway, na 148 plus 106, samanoto na 200, ha? 200, langaw. 46 ago kowan. 6. Samanoto na 200, kowan. 52. 252. Allahu Akbar. Inobsar i sii ki niya Netanyahu. Na imanto na di, itong-itong so kapakatimbak iyan sa kowan, missile. Kna ba pman di pakatimbak, oway na itong-itong. Na oway na mapiya sii. Mismo a giyangkaya health, mismo a giyangkaya manga reporter sii sa giyangkaya Israel. Ha? Antonaa i pitharo iran? Antaa ka kabarang kagiya sa Hezbollah. Aya maana niyan na da iran ma-detect a giyangkaya miyaka-20 ka minutos a da dn a parpay niyan continuously. Na da ini ma-detect a giyangkaya, aya maana niyan na manga Israeli armed forces, na giyoto i sabap a madakl a miyangl. Allahu Akbar. Na gagawii anan, gagawii anan. Aya maana niyan, pagminsiya, na miyakaito aki so puwersa i Netanyahu. Allahu Akbar. Kataya. Pikmbokmbok na Israel na da kiran aya mangl. 6,638. Allahu Akbar. Na ri, ba di na star pman, ati, miyaka-star ako ari na 6,286 na. Na ki, ba pman manga otang. Takbir, Allahu Akbar. Waya ki, insha Allah, tomakbir tano ka, mata. Mata na di kni kirata ginawa, mapikir akn a death penalty a pimbalan ako ana. Di na tigo na ngaya manga Arab. Pembeli na kaya ko manga, ba ko bo mimbeli a presidente sa ngaya manga Arab. The missile barrage come amid one of the most intense phase of the confrontation, with both sides exchange large-scale attack. Iranian source reported that the Revolutionary Guard launched a multiple missile salvo within short period, while earlier statement confirming the use of suicide drone targeting a strategic and sensitive center inside the occupied territories. Aya maana niyan na giyangkai kon a Iran na imanto na miyangosar siran sangkanan a suicide drone. Giyanan a suicide drone na giyanan so, aya maana niyan na inipangato a giyangkaya kowan. Otang pasi ka da star o, waya ki final, otang. Malbod ako man ari a pagotangan. Sar manga pnggiraw kano a otang na bawas kano di pagotangi. Alhamdulillah. Paninta ko mama, wah. Sultan Sabarit. Mata na ki siya ki Sultan Sabarit. Ay, inipon ko paganay na siya ki ana di ko niyan bukaan sa mata. Saifuddin Alif Sadiq, katatanaki. Bagi na sawati na okid anan. Matimo-timo na so sawa, 10 a sawati. Na aya maana niyan na 100. Di nga kiyatimbangan siya ki oto a kowan. Amigay sa 100. Miyamapait. Allahu Akbar. Sinuding Sirad. Salam rka san, idol. From Davao City. So, aya maana niyan na giyangkaya tig iyan a koto, piyamomboy na giyangkaya, the Iranian source reported na miyapanotol ko na giyangkaya Iranian revolutionary. Multiple missile salvo, pitibarang madakl ko na tanto a initimbak iran a missile salvo. Sii sa giyangkanan a aya maana niyan na, apiya nga kami a lobat ako. Apiya nga kami a Atata. Na giya dn a isa bali. Ay, kani opken nga mapapano ka kowan. Di sa di mamagalibet. So, giyanan, aya maana niyan na giyangkai kon a Iran na madakl kon, multiple missile salvo a initimbak iran sii sa giyanan a earlier statement confirm, a giya miya-confirm kon a giyangkaya maana niyan na Aya ipanimbag iran on na suicide drone targeting, na piyanimbag iran angkanan a manga strategic, manga sensitive a darpa, angkaya manga military san sa aya maana niyan na north. At the same time, Iran Revolutionary Guard used warning the American companies involved in information technology, communication, and artificial intelligence could be targeted for the role in assassination and espionage operation. Na pd san. Na giyangkaya kon a Revolutionary Guard, na inwarningan iran a giyangkaya manga American company, oway, a pd involved sa giyangkaya manga pitibarangan a technology sii ko communication, oway, communication, artificial intelligence, oway, anytime, oway, a pkabgay tig iyan sa giyangkaya could be targeted for role in assassination and espionage operation. Na giya tig iyan a pnargitn ami dn aya tig iyan, sabap sa giya tig iyan i pkabgay sa information sii ko kapmonoa, nago manga spy. Oway, sii sa giyangkaya maana niyan na Iran. So samanoto na aya di ran san di pangowan a giyangkaya manga sensitive a darpa, datar o involving a giyangkaya information, communication, a samanan a iran kon pnimbakan. At the same time, Iran Revolutionary Guard issue warning about American companies involved in information technology, communication, and artificial intelligence could be targeted for their role in the assassination and espionage. Kaoto, giyoto so pitharo angkagiya. In response, the Israeli army announced it had carried out wide wave of airstrike on Tehran, targeting what it described as infrastructure linked to Iranian state. Iranian media reported explosion across several parts of the capital, including northern, eastern, and central district, while additional strike were reported Isfahan and near Kerman. Air defense were also reported to have down on an American drone in Khorramabad. Aya maana niyan na giyangkaya pnotol niyan a kowan. Giyangkaya mambo a Amerika na ptimbak mambo sii sangkai Iran. Shukran, shukran na one more time calling again. Tari, di na, tonaa oras tano san? 11:25, samanan na benda tano ron kiyaisaan ka oras. Aw, di, malolobat tano pn sa kowan. Giyangkaya chinchin. Batiyan tano a chinchin aya. Giya chinchin a, giya so manga boss niya, a tig iyan giyoto. Kataya siran, matan siya kadirob. Battle hardened, chinchin fighters signal readiness for war, for Iran war, Iranian media report. Kataya siya kadirob niya makatasi sompa, matang o manga astig a manga taw. Langon ko ana AK-47. Iya pn a klip iran na so kaklip a Mranaw a iskasti pn a mbala. Panakalanganan roo na isempak ka man angkoto a dowa niyan a. Chechen military units have announced their readiness to deploy to Iran to support the country armed forces in event of US ground invasion, Press TV reported on Monday. Pitharo a giyangkaya Press TV na giyangkai kon a military angkaya Chechen na ready siran kon. Maririparado siran sii ko kandeploy iran sa ginawa iran sa giyangkai Iran, amay ka ba giyangkai Iran na ba nggobata sa ground attack a giyangkai Amerika. According to the report, the forces loyal to Chechen leader Zamzan Kadyrov, kataya siya kay Zamzan Kadyrov, would intervene if US ground operation are launched against Iran. Pitharo kon a giyangkaya reports, giyangkai kon a loyalty, odi na loyal, odi na kaloloyal iyan kini a Chechen leader a si Ramzan Kadyrov will intervene na pengeped kon sii sa giyangkaya katidawa if US ground operation launch against Iran. Opama tig iyan ka giyangkaya Amerika na ba siran makiptimbaka sa gilopa sa giyangkaya Iran, na willing siran, na go ready siran sa kasold iran, odi na kapengped iran sa giyangkaya Iran, odi na katidawa sa katatampil iran sa giyangkaya Iran. The development comes as tension continue to rise following weeks of sustained US and Israeli military operation targeting Iranian territory. Na giyangkaya tig iyan a aya maana niyan na katharo Oway, na sabap sa giyangkaya kapkhailaya on a giyangkaya chinchin, oway, sa di kapamambaai a giyangkaya Amerika sa giyangkaya pitibarangan a darpa a giyangkaya Iran. The chinchin units describe the ongoing confrontation as a religious war, Press TV reported, fortifying its struggle between opposing moral forces. Adi di kapnaki a giyangkaya kowan, mawatan a darpa. Kagiya giyangkaya chinchin na siya matatago sa Russia. Giya man ari manga pagari ko i di ta di kapakakowan, pakatero. Oway. Adi di kapnaki a manga chinchin na kna ba ini manga Arab. Kna ba iran miploloma maka mawatan kiran a giyangkaya Iran. Da pn a koneksyon iran aki. Aya bo pitharo a giyangkaya chinchin group. Describe. Giyangkaya tig iyan a kapapantagan a di ikatidawa a Amerika ago giyangkaya Iran. Na giyaya tig iyan na so kapagogopi sa Iran na giyaya tig iyan na religious war. Pitharo a giyangkaya chinchin na giya tig iyan na aya maana niyan na religious war aya. Aya maana niyan na aya pmbinasaan na so aya maana niyan na agama Islam. Na kailangan, oway, na masuporta tano na go madipinsa tano. Portraying its struggle between opposing moral forces. They say that the direct intervention will constitute a jihad, defining it's a battle of God, a battle of good versus evil in defense of Islamic Republic of Iran. Giyangkaya tig iyan a kapmangpd tano, kandipinsa tano sii sa giyangkaya Iran sa kapnggobata kiran. Na giya tig iyan a jihad, jihad. Giya tig iyan na di ka, aya maana niyan na battle of good versus battle of bad. Evil, shaitan. Pitharo aya giya chinchin. Giya tig iyan a kapmangpd tano, odi na kandipinsa sii sa giyangkaya Iran, na giya tig iyan na aya maana niyan na jihad, sabap sa aya di sii di tadawaan na religious group, religious fight. Tonotong ta term iyan on. Giya tig iyan na religious war. A pitharo a giyangkaya si, aya maana, Ramzan Kadyrov. Oway. Giya tig iyan na religious war. Giya tig iyan na jihad ai. Oway, a kailangan a mangpd tano ron sa kandipinsa tano ko agama tano. Kagiya tig iyan na religion war ai. Allahu Akbar. Aya tig iyan a di tidawa, na so a tig iyan so mapiya, na go so shaitan. Oway. Allahu Akbar. Giya di tano a giya di tharoon. Adi di pn a giyangkaya maana niyan na makaptharo ta sii pman aki. Ogaid na kailangan a matharo aya. Ilay man a chinchin, Bosnia. Miyakawatawatan siran sa aya maana niyan na giya manga Arab. Ba piya pn miyatotong angkaya manga Iran. Na kna ba siran roo ko apektado i. Ba piya pn giyangkaya Iran na miya-occupy a Amerika, miya-occupy a giyangkaya Israel. Kna ba on ko apektado i si Kadyrov. Kadyrov. Oway, Kadyrov. Kna ba on ko apektado i chinchin. Ilay manga, siran i mangongona, siran i aya maana niyan na makiptidawa, siran i di on di tharo sa maana, o ba adn a tig iyan a khadn a ground operation na pakaoma kami. Allahu Akbar. Takbir kano aki, oway, o ba kalokalo mambo na makanaw a giyangkaya manga Arab a makaogop siran sii sa giyangkaya Iran. Allahu Akbar. Kabaya iran a kina, madping iran a Israel, katatan. A madping iran a Israel na pimbalan iran sa kitab a kailangan a giya sa jap khadakp tano na pmbonoon tano mambo. Allahu Akbar. Nayawa iran a kiyanan. Aya kabaya tano na matomo pn a maana niyan, odi na san sa inapogang kiran i sa bndar. Na giyanan. Sa iringan a niyo angkaya manga Israel ka ngano iran kambali sa kitab. Shout out Soraya. 10 star. Mata na kiya. Na di tano niya kiya lapis, ano ba giyoto? Di miyakapiyapiya niya khabar. This framing reflect how the forces seems characterize their potential role, combining military position with the ideology language. The report come amid growing indication that the United States considering a ground offensive after week of earlier operation, aerial operation. Aya maana niyan na miyakaliyo on da a tig iyan a aya totol a giyangkaya statement. Sabap sii sa giyangkaya di on di kakhatakata a giyangkaya Amerika, sa aya maana niyan na adn a ground operation a giyangkaya Amerika, sa aya maana niyan na Iran, misabap roo a tig iyan a lomiyakaliyo a giyangkaya statement a giyangkaya si Kadyrov sa kapamangpd iran sii sa giyangkaya Iran. The report come amid growing indication na the war began on February 28 during indirect nuclear negotiation between Tehran and Washington, with essential of Iranian leader Ayatollah Sayyid Khamenei, along the senior military figure and civilian, including more than 170 school children in Midab. So, pnotol iran a giyangkaya poon a rido. Oway, aya maana niyan na aya bo pkhan'g ta na di, giyangkaya Amerika na ipsapar iyan i nuclear weapon. Ogaid na aya minibalos on, odi na minisambi na angkaya ba iran piyamono angkaya manga leader, nago aya margn on angkaya bata a sii ko eskwela na 170 a miyakaisaisa mikorota langon miyatay a giyangkaya manga wata from edad a 8 to 12. Allahu Akbar. Mapasang. Na giya tig iyan na, in response, Iranian armed forces have carried out extensive retaliation operation. Na giyanan a tig iyan i sabap a giyangkaya maana niyan na Iran na somiyaop siran. Oway ka siran i piyangonaan. Kagiya ina aya bo di pagdilan Amerika, di psadaan Amerika o giyangkaya Israel sii sa giyangkoto sa Geneva, ago sii sa giyangkanan a pitibarangan a darpa. Oway, na giya bo, aya maana niyan na mitarg angkaya nuclear weapon. Oway. Atomic bomb, nuclear weapon, tonaa pn anan i manga ngaran iyan. Na miyangongonotan a giyangkaya maana niyan na Iran a limited. Ogaid na ba dn a miyasowa a giya pinggolawla. Aya maana niyan na Amerika, ba siran miyamomonoan, katii a miyakaisaisa mikorot na 70, 170 a manga wata, miyakaisaisa mikorot angkoto a labi 40 a general, nago pd on a giyangkaya, aya maana niyan na supreme leader iran. So giyanan ari manga pagariya. Di tano dn a giyoto kowan, di tano dn oto 600, tono tongo ta pira oto a miyatay kiran oto. 6,600 na ino kailay na kambo. Kira-kira, pakay dita, pakay ito tayo so memory. Shout out sa 350. Tonaa ari a miyakababa tano pman ay. 650 watching on live. Oway, so da sii makapalo na follow-an iyan aya. Ikadowa na so da maka-share na sokay dn. Aya sokay siya na share. Mangongowa Lampid. Kna ba ki Lampid ka Lambid. Mangongowa Lampid a bitowanan. Aya Lambid aki ka, ota Lampi, ta katawan o kori ka nga Lampid, Lampid o Lambid. Wina katawan a kna ki na Lambid a bitowanan. Allahu Akbar. Wah. Tonaa ari a di ngka oman iya Saifuddin Alif Sadiq. 10 star, shout out, shukran. Ari, ba kano di mbgay sa star na Suhaya. Soraya, miyakadowa dn makabgay si Soraya sa tag 10 star. Anda ri oto angkoto a kowan. Miyambgay sa star kagiya. Batiya na ano niya. So, samanaya na China and Pakistan propose ceasefire talks and maritime security plan as Iran war escalate and global concern deepen. Samanaya na adn a di mangingimasadan. Beijing talk and diplomatic context. China and Pakistan have unveiled a joint five-point initiative aimed at de-escalating the ongoing Israeli war on Iran and restoring stability across the Gulf and worldwide Middle East. So, aya maana niyan na giyangkai kon a Beijing. Aya maana niyan na Japan, ago giyangkaya Beijing man ari na kowan o, China o. Tig iyan o ba Japan. Giyangkai kon a China, o giyangkaya Pakistan, na aya maana niyan na piyakitokawan iran a giyangkaya lima ka pamontosan a ipangingimasadan sa giyangkaya di katidawa, a khapakay kon a aya antapai, initiative aim at de-escalating, na aya antapai na giyangkaya kapakababa, odi na kitarg a giyangkaya di katidawa sii sa giyangkaya US Israeli against Iran. The proposal was announced following Talks held in Beijing on March 31 between Chinese Foreign Minister Wang Yi and Pakistan Deputy Prime Minister, Foreign Minister Muhammad Ishaq Dar. Giyangkai kon a lima a points na inidaptar sii sa giyangkoto a kiyap-meeting a giyangkaya China, nago giyangkaya aya maana niyan na Pakistan, ago Deputy Prime Minister a giyangkaya si Muhammad Ishaq. The initiative, oway, siran oto a dowa i miyakambitiyarai. The initiative come as the war on Iran enters its second month with a regional escalation intensify and a global economic concern mounting, particularly following the disruption of energy supplies and maritime routes. Giyangkaya tig iyan na lima a points na miyaka, aya maana niyan na miyapamikirai, sa aya maana niyan na mapakagtaw sa giya tig iyan na giyangkaya tig iyan na conflict, na giyangkaya kiyapakala iyan. Oway. Golalan sii ko miya-disrupt, odi na miyabinasa, miyakala, miyabinasa so aya maana na ekonomi o pitibarangan a giyangkaya manga ingd sabap sangkaya di katidawa. Oway. Miya-disrupt so aya maana niyan na economic concern. Oway. Particular para, sabap sa giyangkaya maana niyan na di katidawa. Oway. Particular a tig iyan sii sa giyangkaya kiya-hold angkaya gasolina. Kiya-disrupt angkaya gasolina. Both sides stress the urgency halting the escalation and warn against the expansion of the conflict, presenting their proposal as framework to prevent further destabilization. So maana niyan tig iyan na giyangkaya dowa ingd na adn oto a minidaptar iran. Aya maana niyan na ipngingimasadan iran. China and Pakistan outline structure, kataya tig iyan so lima. Oway, paganay ron a tig iyan na immediate ceasefire and de-escalation. Paganay ron a tig a giyangkaya dowa ingd, China ago giyangkaya Pakistan, na immediate ceasefire, maana niyan na itarg sa immediately angkaya di katidawa. The two countries call for an immediate halt to hostilities and urge all parties to take concrete step to prevent the war from expanding further. They also stress the need to allow humanitarian aid to reach all affected areas without delay, amid growing concerns over the impact of civilian population. Na aya maana niyan na kompleto a kitergen o katidawa sa giyangkaya makambebala. Na aya maana niyan na kailangan a tig iyan na mirampay san so manga panabang sii ko manga taw a kailangan iran so panabang, sa aya maana niyan na no delay, sa di dn aya maana niyan na ba niyan kakedili, mipakawit kiran so manga tabang iran, panabang. Sangkanan a makambebala, oway, Israel, Palestine, Hezbollah, Lebanon, ago sa Iran. Giyoto i paganay. Second, Beijing and Islamabad emphasize the urgency of initiating peace talk as soon as possible. They understand, aya maana niyan na ikadowa. Na immediately right after ceasefire na aya maana niyan na isonggod dn so aya maana niyan na bitiyara sii ko aya maana niyan na peace talk. They underscore the importance of representing the sovereignty, territorial integrity, and security of Iranian and Gulf state, while affirming that dialogue and diplomacy remain the only viable path to resolve the conflict. Na pd san a pitharo a giyangkaya dowa. Maana giyangkaya Beijing ago giyangkaya Islamabad. Na aya maana niyan na giyangkai kon a bitiyara. Na aya maana niyan na mbgan sa pangilaylayan. Odi na mailot aya maana niyan na kailay. Oway, na giyangkaya maana niyan na so darpa akn a ma-occupy. Sovereignty. Oway, giyangkoto a kagaganggaman ka. Territorial integrity. Oway. And security of Iran and Gulf state. Oway, so aya maana niyan na giyoto. Security, opama na so kagaganggaman ka. So aya maana niyan na security ngka, sa di rka kapkasoldi. So aya maana niyan na giyanan i kailangan a tig iyan a pmakatanaan. While affirming the dialogue, nago kailangan na aya maana niyan na maolaola so dialogue, oriyan a giyangkaya ceasefire. The initiative called for strict adherence to international humanitarian law and the protection of civilian and non-Muslim target. China and Pakistan warn against attack on vital infrastructure, including energy facilities, electricity network, water desalination plant, and civilian nuclear site. Pd ikatlo na aya maana niyan na initiative call na pd sa pangni a giyangkaya di maingimasadan. Aya maana niyan na kailangan na ma-adhere a giyangkoto a international humanitarian law. Minggolalan a giyangkoto a international law. Sii ko kaprotekta ko manga civilian, na go giyangkoto a manga non-military targets. Datar angkoto a manga pakaig, manga gasolina, manga bangko, na kailangan na di anan mapd sangkaya di katidawa. China and Pakistan warn against attack on vital, pitharo a giyangkaya dowa ingd, aya maana niyan na warning a isa giyangkaya kapamobay sa giyangkaya kna ba pd. Datar angkaya electricity network, water, pana so manga pakaig. Awas, oway, na aya maana niyan na di dn anan na dapat. O ba aya maana niyan na pkhapd sangkaya di katidawa. Ikapat, na giyangkaya the two side highlighting the strategic importance of the Strait of Hormuz and surrounding water as vital international corridors. Na ikapat a tig iyan na kabgan sa pangilaylayan, odi na mapasad so bitiyara sii sa giyangkaya Strait of Hormuz. Sa di kapkhalangi a giya sa giyangkaya kapagokit a giyangkaya manga barko. A pkhasabapan sa aya maana niyan na pkha-disrupt, odi na kapphakala o crisis sa giyangkaya pitibarangan a darpa. They call for ensuring the safety of the commercial shipping and restoring normal navigation as disruption continue to impact global energy flows and trade. So, giyoto. Pd sa aya maana niyan na pitharo iran sa giyangkaya ikapat, andamanaya i mitataros, ha? A kapphakaokit o manga pitibarangan, restoring, mipato a giyangkoto aya maana niyan na navigation, giyangkanan a mipato so aya maana niyan na normal a kapagokit o manga vessels san sa giyangkaya Strait of Hormuz. Ikalima, upholding international law. Upholding international law and United Nations framework. The final points stress the need to strengthen multilateralism and reinforce the central role of the United Nations. China and Pakistan urge the international community to work toward a comprehensive solution based on the United Nations Charter and international law, aim of achieving lasting regional peace. Ikalima a giyangkaya pitharo a giyangkaya dowa ingd. A giya tig iyan a aya maana niyan na final points, odi na importante sii sa giyangkaya kapangimisadan, oway, a mi-reinforce. Oway, aya maana niyan na aya maosar. Maosar so pangitaban a aya maana niyan na United Nation. Oway. China and Pakistan urge international community to work toward a comprehensive solution based on the United Nations Charter and Initiative Law. Giyangkaya tig iyan a pitibarangan a international community. A pitharo giyangkaya Iran ago giyangkaya kowan. Pitharo a China ago giyangkaya Pakistan. So a tig iyan, giyangkaya tig iyan a international community. Oway. Kailangan na mamagogopa tano sa aya maana niyan na mamagogopa tano sa mi-reinforce, mamagogopa tano sa minggolalan a giyangkaya international law, maana giyangkaya United Nation. Comprehensive solution na makaboo tano. Oway, makaboo tano sa comprehensive resolution. Odi na makaadn tano sa aya maana niyan na kompleto a resolution, solution sii sa giyangkaya aya maana niyan na di katidawa, oway, completely aya pagosarn tano na giyangkaya international law, oway. Sa kasabapan sa aya maana niyan na maadn a giyoto a lasting peace. So giyanan, ikapito, aya so matotal a giyangkaya ikalima, aya so matotal a giyangkaya ikalima na osarn tano so international law, a giyanan i aya maana niyan na pangingimasadan rktano ka langon san sii san so okit a kakapasad a giyangkaya di katidawa. Samanan manga pagari ko, time check, 11:48, 11:48 sa koto a alongan. Khapakay a makambama ako aya na pagbangan, na okay, okay. Manga sambayang a taw na miyakakailola tano. Na isinari a mapiya. Benda di na mbgay rkano sa star. Langon na itangotang angkaya kowan. Miyasowa iyo si tongan aya mapasang i kapangotang. Langon na kitangotang angkaya labi 300 a miyalamba. Saifuddin Alif Sultan, shukran o. Another star, Saifuddin Sultan. Haji Abdul, Haji Amir Han, ya Malik, ya Allah. So, samanan manga pagari a, na giyangkaya isa ka item a khabar, na so matotal ai, na giyangkaya Iran ago giyangkaya Pakistan, na siran i di mangingimasadan samanan. Aya pndolon iran na giyangkaya completely ceasefire. Batian ta dn o sangkaya lima o. Recap. Aya recap aya na completely a de-escalation. Ceasefire. Pagawata kano. Makapagawata kano na go tano bo mangingimasadan. Okay. Da na, ona so ceasefire, pagawata kano na go tano bo mbibitiyarai. Giyanan. Second, launch of peace negotiation. Oriyan oto a kapakapagawata iyo, ceasefire. Na aya maana niyan na launch peace negotiation. Na aya maana niyan na discuss. Bitiyaraan tano so aya maana niyan na mbala. So da na ka-ceasefire na go bo so bitiyara. Giyanan i kabaya angkaya dowa kataw. China, Pakistan. Ikatlo, protection of civilian and infrastructure. Ikatlo, na protektaan tano so manga civilian na di siran on pd. Why? So manga infrastructure, manga building, manga bangko, manga gasolina, electricity, di on anan pd. O ba ptida, ptimbaka. Giyanan i ikatlo. Why? Pd sangkoto a ikatlo na pakalawangan so aya maana niyan na manga panabang. Ma-ceasefire, negotiation. O ikatlo na so manga panabang. Why? Panabang so aya maana niyan na kapmbabalaya ko manga walay o civilian a miyangabibinasa na pakalawangan. So kapmakakana ko manga civilian. Aya maana niyan na panabang. Aya maana niyan na antonaa so basa tano ron sii. Ayuda. Ay, roo na kna ba ayuda a pirak-pirak a marga sa go kowan, so manga kailangan iran. Sa da dn a tig iyan a kapotol iyan. Ikapat, securing maritime routes. Ikapat na aya maana niyan na siguradoon tano a giyangkanan a Strait of Hormuz. Aya kna ka kowari sa bang na. Giyanan a Strait of Hormuz na kaopinan, continuous a makaokit so, as usual, makaokit so manga barko. Ano di pkaapekto a giyangkaya kala a gasolina imanto. Ka miyabardawn so economy o pitibaran a manga country. Ikapat, ikalima, upholding international law. Ikalima, na aya pagosarn tano a kitab, na giyangkaya kitab a United Nations Security Council, United Nations, why? A giyanan i paka ron tano komowa sa basis as per international law, which is the United Nations. So giyanan ari manga soki, why, share niyo bo a giyangkaya khabar sa basa Mranaw. Maapiya ko niyo ko di niyo di kapakapnayaw. Ay, igira datar oto a da ko manga khabar kano man iyan na, ay, osto, na so taw akn, sii ko pd a manga ito a negosyo. Na mimbakasyon. Na pito gawii. Khapakay pn a maso kasobra. Na giyoto, di ako makapkhabar kati, di takn. A ba ptoon angkai star a ipmbgay niyo rakn a sasawati. Okay dn so sasawati, opama ka madakl. Opama ka madakl, na kagiya sii bo sii ki Saifuddin. Mapasad na siya giyoto a kowan. Siya giyoto a kagawad, langon siran oto. But anyway, ari sora, ya, matag bo dn anan maana niyan, katembangan a motivation rkami. Kasi sandig, why, kna ba nan kailangan iyan a star. Id na opama ka di na mas mapiya. So, balasan tano o Allah, miyakaneg ako sa bang, paninta ko Allah, miyakabgay a sandawan. So, recap, recap. Aya recap ai, na giya Amerika na pitharo iyan, 2 to 3 weeks, either adn a miyambatas, kapasadan o da, pagawaan ami Iran. So, alhamdulillah. Either adn a deal o da, pagawaan ami Iran. Giyanan i pitharo i Trump sa giyangkaya manga taw sa, aya maana niyan Amerika, sa giyangkaya kitayaw a giyangkaya opposition rkaniyan. Pd san a tonaa oto so pd a rekapn tano. A madakl o riyo oto na. Hezbollah, so sii ron sa Hezbollah na aya maana niyan na tanto iran ko inilotan. So di iran di kapanimbak, miyapanotol a 40 a drone. Within 20 minutes na di dn a ba niyan, aya maana niyan na parpay. Hezbollah, Yemen, so Yemen na initimbak iran oto na o di oto tlo na pat a ballistic missile. Sa Iran, aya maana niyan na miyaaloy tano mambo giyangkoto a, opama na, tonaa oto angkoto a inipanimbak iran mambo. Wa, tanto ko madakl. Pd saya na giyoto a miyaaloy tano a 104, 100, 106. Miyatay sangkoto a miyaangl sangkoto a miyaka 24 hours. Pd saya na totalan a giyangkoto a miyaangl sa giyangkaya Israeli na 6,600 plus. Di ngka oto katawan. Alhamdulillah. Sobra 6,000 a miyaangl kiran. Pd saya na giyangkanan a ceasefire, Chinsen. Giyanan a Chinsen, riparado siran sa kasong iran sii sa giyangkaya Iran, kapagogop iran sa giyangkaya Iran, sabap sa pitharo iran a giyanan a jihad. Giya na aya di tidawan na so kafir, ago so, giya na aya di tidawan na about Islam. Aya mitidawan na so Islam, ago so manga kafir. Giya na aya di siya di tidawan na so, aya maana niyan na Islam ago so evil. Antonaa oto? Good and evil na aya di tidawa. Riparado kami. Anytime a adn a ground operation sii sa giyangkaya Iran ago giyangkaya Amerika na pakaoma a giyangkaya sii ki Kadyrov. Pamangpd siran on, voluntarily. So giyanan, ikapd saya na giyangkaya ceasefire, na katawan a aya di mangimasadan na giyangkaya Pakistan ago giyangkaya, aya maana niyan na China, sa giyangkoto a lima a puntos a ipagimasad iran san. So giyanan, manga pagariya, balasan tano o Allah, otang langon so star, langon oto a paongotang angkaya miyalamba. O. Balasan tano o Allah, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Amin. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Hayyu, ya Qayyum, rilai kami ngka, rilai ngka so mbala a loks ami. Pamakapiya ngka so manga sakit ami, pamakabagr angka so nasakit iyan, rizki kami ngka, ya Allah, tarima ngka so manga amal ami sa giyangkaya miyaipos a powasa. Nago sampay kami ngka sii ko pamakatalingoma a Ramadan. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa adkhilil jannata ma'al abrar. Ya Azizu ya Ghaffaru ya Rabbal alamin. Bi rahmatika ya Allah. Walhamdulillah, walhamdulillahi rabbil alamin. Tara miyakaneg ako sa bang na. Na giyoto a giya manga soki. Ino kaotangan iyo pa si Star, ay dapat iyo. Katana miyamakaoma a Star anan. Katatamba siya giya Magadiba. Panobas. Omar Faisal, ay di. Anden, na mata na ki si kuwan. Maganiba. Panobas, isi na kariya marangit. 100 star ari, na da ngka pagalangalangi. Marangit aki siya gini. Oman aki kapitan, na special shout out ka. Alhamdulillah, ari Maganiba, o. Mata na ki Maganiba, ka sky number one imanto. Na ino kaotang so sabag iyo no. Balasan tano o Allah. Aya miyakaneg tano sa bang. Ipagsiya tano a giyangkaya kabaro. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.